Kasado na ang gigibo na kasalang bayan na pig-organisar kan Ako Bicol Party List sa islang probinsya kang Catanduanes sa maabot na Oktubre 28. 16 na pades gikan sa manibaybang banwaan sa probinsya ang napiling makasabay sa mga ikakasal. Saro sa mga napiling pades ang 13 taon ng mag-live-in partner na sinda Salvacion asin Marvin kan Barangay Pao San Isidro Birac. Tulong aki ang bunga kang sa indang pagmiminuotan. An kakapusan sa kwarta. Ang rason no tas tangunyan, dai panababasbasan kang simbahan ang sa indang pag-ibanan. Sinabihan niya ko, naugma ko tulo sir, kaya sabi ko sa po yung lugar ni Tia, Jacqueline ang pangaran niya, talanti ko, sin po ni Tia Jack, na lugar tapo dudumanan ko. Tinaram niya na may opisina nga dyan sa Munok, nagdili-dali ako, nagpalista ako dyan kay Ma'am Jo, kaya yun ninagad ko sa mga requirement. Yun, kaya inasikaso ko, kaya nakabali kami. Di ko isin na nagpalista siya. Tapos ang time mo siya ba, mapakasay nga kita. Pero nakalista na siya. Kaya bing kainugma ko managrabita. Di ko man isin na nagpalista na paen siya. Tapos matime sa na ba nagpalista ako, tama pakasay kita sa Ako Bicol. Kaya kaugma man. Apwera sa libreng kasal, libre man ang baptismal. Asin pre-up photoshoot kan mga napiling pades. Kadaklan sa mga babayi, pangitorogan na maikasal, saro na dyan sa Erika. Ang sa indang pag-ibanan kang kalibin partner niyang si Junel, nagbunga maning duwang aki. Alaga dahil kapusman, siring kang enot na padis, daiman sinda kasal. Siyempre gabos man po na babae, gusto man makasal sa simbahan. Pero igwa man ang AKB ning ning libreng pakasal, na po kami. Kan kay Papa mo kang naring pag kaduman tagpatuga na ipakasalan ta kabaga sa simbahan. Di okay na ito. Ang mag-live-in partner naman na sinda Desiree Asinjan kan San Andres, labi man ang kaugman na makasabay sa kasalang bayan. Mapalad man ako sir ta. Nataon ako ning ayaw kaning opportunity na baga makatabang naman sa bawas gastos naman para sa muya magagum. Gapasalamat man kami ta nagkaigwa ning alog kining Ako Bicol na tawan yung pagkakataon ng mga day kaya magpakasal ning na mapakasal ning kasalan bayan ning Catanduanes. Antes maikasal, pigpaisiraro man sa confirmation ang mga padis kang nakaaging September 29 na pinanginotan ni Reverend Father Joseph Clarian Clarianes. First time ito, kaya umaasa kami na kapag ito po ay nasimula na, kung kailan mga ang susunod, sana po ay marami pang mga individual na magpapakasal sapagkat nakita nila kung gaano po kahalaga ang atigis sa lahat. Blessing ito na halos wala na silang gagastusin pagdating ho sa pagpapakasal na ito. Mientras tanto, ininang ika-6 na kasalang bayan kan partido, asin primerong best na ikukundusir sa banwaan ng Birac. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.